Whatalo whatu le mamalu ma le paia o le Ecclesia le Uniting Church I lalo o le Sinotia Victoria ma Tasmania. Whatalo whatu fo I le paia ma le mamalu o Samoa o wō ma au mea mamai e maua mai le nei whaasalaunga ta pua inga I lunga le ea. Ia te o tō uma le file mua le atua. We acknowledge that we live, we play, we worship God on the land of the Kulin Nation. And we pay our respects to their elders past, present and emerging. And pray for God's continuing guidance as we walk together as first and second people towards true reconciliation. Nā tutuina le mōringa au. Wala au e tāpuai. Le maua mai lea I le salamu valu se fit onas fulu ma le valu. A ia oli oli o ea mi o tonu. Ia matua fia fia I lātou I luma o le atua. Ma ia whae ina I lātou I le oli oli. Ia o tau pese atu I le atua. Ia whai pesenga I lona suafa pa ia. Tātou tatalo. Mafuta mai oe le atua. I le mafutanga ma le tapua inga lau whanau le nei tai au. Ia mawhai ona mātou whai a le nei tapua inga I le ami o tono. I lo suafa Iesu o mātou tatalo atuai. Amen. Amen. Le a tātou pese atu I le atua I lona vi inga e ono whawhitai I le atua. Tātou usu whatase le whai upu mua mua ma le whai upu e lua ma le tali. Whawhetai I le atua Ina u alo whawhua Kona lo whauatuma Eleni e whawawau o le nei Ia wawe mai Tātou tau I vi ai lo nalo whauatuma Eleni u e whawawau Mai a fōa ina mai E a uma e o lai No na lo whauatuma E le liu e whawawau o le nei Ia mawe mai Tātou tau I vi ai lo nalo whauatuma E le liu e whawawau Tātou tatalo. Creator God, we look to the heavens, longing to know the fullness of your kingdom. We look to the heavens, longing to know the heights and depths of your steadfast loving kindness.
We look to the heavens longing to know that you are God and that we are yours, and that in the end all shall be well. Yet you hold the fullness of the seasons, for you are the true depths of the love, and only you shall finally all things will be well. We turn our heads from too much stargazing and turn our hearts from too much navel gazing, that we might be present to resurrection life right before us. Remind us that any love of infinite power will never overcome the power of infinite love. Fill us with such resurrection power that in our love and even in our doubt, we might give witness to the mystery of your kingdom and the healing of your love, Almighty God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. And hear the words of assurance from Ephesians. May God give you a spirit of wisdom and revelation, that the power of Jesus Christ may be visible in your life. By the grace of Jesus Christ, we are forgiven and empowered to serve. Thanks be to God. Amen. O le tātou tusi whaitau I le nei tai au, o le amaua mai lea I le tusi a le ngā luenga, a le au apestol. Ngā luenga ma tā upu mua mua, whai upu e ono, se I o atu I le sifulu ma le whā. Whāwhawhonga o le a o whaitauina. Wa lātou poto whaatasi, o na lātou whesili mai lea ia te ia. Lea li ie, pe e te toe whaavaina le mālo ia Israelu I le taimi nei. Wa whaapea atu o ia te lātou. E le te tau ona o tau I lua taimi. Po taimi ato whaina ua tuu e le atua I lana lava pule. Ai mauai o tau le mana. Pe ao o ifo ia te o tau le anganga pa ia. O na whai lea o tau mamoli mau ia te ao I Israelu, Jerusalema, Utaya uma, ma Samaria, ma tuinga uma o le lalolangi. Ua uma o na whetalai atu o ia I nei mea, o na aveina a e lea o ia a o ala tau va ai atu, ua ufutia foi o ia e se ao mai I la tau va ai, mai la tau va ai. A o vai atu I la tau I le langi I lona fio ae, whauta o lo tutu whaatasi mai I la tau ni te maloloa se to o lua o lo ofu I ofu papai. Ma ua whaapea mai I lato, ia te lato. Tangata o Kalilaia ea. Ai sea ua o tō tutu ai, ma vaaya I le langi. O Yesu le nā ua aveina ae I le langi, ma ia te o tō. O le ato e maliu mai foi o ia, I le awala lava lea, e pei ona o tō vaaya atu iai I lona afio ae I le langi. Ona lātou toe fo'i lea I Jerusalema mai le maunga e ta ua o le maunga o olive.
Lea la talatane I Jerusalema. E tusa le mamau ma le savalinga e tanga I le Aso Sa pati. O lea ina ua lātou tau nuu. Ona watu ai lea I lātou le poto I lunga. I le mea ua lātou no nofo ai. O Peteru ma Ioane. O Iakopo ma Aneterea. O Filipo ma Toma. Pato Maio ma Matayo. O Iakopo le atali I o Alefaio. O Simona le tangata ma Elenga. O Yuta le atali I o Iakopo. Ua lotu ngatasi I lātou ma fina finau I le tatalo. Faatasi manisi fafine a toa ma Maria le tinao Yesu ma ona so. Ia whaamana mai ele ngango le atua le whaitawina o lana a whiunga pe ia. Ia tu maupe ia tia o na vi inga e whaavavau lava. Amen. Ile swafa mamalu o le atua soifua le tama le alo ma le ngang pa ia e whawhelo ia tue fo I pa ia o tātu kalisia nise I lātu uma malu Samoa ia tu lang whalupe whai o na maua mai tātu tapo I ngani ni Aso Sa. Ia manatu le taofi o lo o mawalunga pēr le alofa ma le anga le leo le tua I lana pule fa soifua I lo tau soifua ma lo mātou ola. E ui lava. E ui ai na whaingatā ia fisota inga ma mafutanga I masani ai ia ona o le nei wha mai matautia ua ia ilunga ia tātou ia e taitonu lava le taofi e le mawhai ona tū la foina I tātou e le atua ia foi ona mori mau mai I lona alupele o Iesu o te iate o tou ia so uma I le au noa. Ia o le sini o mawhauwhaunga I le nei Aso Sa whaavai lava lea I le tusi o ngā luenga sa whaitawina e whapero na whaapuina a vea o tou ma mori mau I a tia. A vea o tou ma mori mau I a tia. A le a matanga le o le tusi o ngā luenga ia e whaingoina nisi o ngā luenga le au apostolo ia e vo nisi u whape mai le tusi lea o lo o iai ngā luenga le ngā ngapa ia ngā luenga le au apostolo ia ma ngā luenga le ngā ngapa ia ua a whaitau iai le tusi le alavai a mata I le amatanga le fitu tonu ma le tai atu o manatu ma la ngona awa o ngā Iesu ia e ala I le fua I mai o le nganga pa ia tusi le sa whaitawina a mata I le fisili au so o Iesu a tonu o lai foi manatu ala tou I tele o teimi sa muli tai ai ia Iesu mana o onga ma vaavai ma whalongo o lo mawalunga pēi o lātou tāofi o Iesu o le aia au maia le malo le atua a o fōlinga o le nā malo o lo manatu e whapea e pea le malo I se la elu yaso o mawai I lano le pulenga Tavita ia malo nata di foi lea o Solomona lo manatu foi na tou o se malo o le a mawai le tamau ainga mawai le pawa mawai le tele o mea tāua I le o langa Faltino o le ave foi la tou e fai ma pule a la tou ia la tou pule foi la tou pe se malo tuto tas
i o tātou malo i Samoa, na ua pūlea Samoa, fai fo i fai unga e fitu tonua i a Samoa, ma sale fa pena se nganga o le tu di matai i le fesidi le au soo i a Yesu. Le li ie, o a fea ea, o oe o le taimi, o le au fea le taimi e te toe faa vai ina ai le malo. Ai fa au taile, au taile tali e Yesu i lo na au soo. A le tu di matai i Yesu, o le taimi ma mea tutupu ai, o le taimi e le atua, o lautou fesili le taimi e whātu ai le malo, whawai le malo, e le o au po o tātou e whaia le tonu le nā, o mea nā ua iai i fuafuanga ma whaataunga a le atua, o le atua e au mai ai le pule, ma le soifua, ia ma mea e whai o na whai ma whawai ina, e le tangata, lono mina le fo e tuli matai Yesu, au wale mai mawau tau taimi, whaalu le taimi ma le malosi ma le tele o me tō tino, e tau ma whai e calculate pe ia maua tonu le aunga po a whea le taimi, so le whaata ua i la tau le taimi e whai ai, e tō e whaatu ai le malo, e la fo i e mana misalo e nau nau, ina ia iai se swinga, ia e whapena o tātou, le tātou te whawhengai mare nei, sai tianga ma tu la fono ona o le tau whai ina ia malu pui pui al soi fua ma le ola mai le nei wha mai whai ngata. Le fo tātou te tu whisili, e o a whe e le teimi tātou te toe ma futai, o a whe le teimi toe a mata e tātou lotu ma toe fo i le o langa i le mea sa masani ai. A whe me Yesu, a wale pupole, o le teimi e le atua, o le a whai o na toe tiro ma toe po uputare whea ngai, ia o na toe a mata tātou lotu ma fuafuanga masani. Ina ia maua e tangata umare saunga le mu. Ai wha pele o tali e Yesu, ai wha auta. O le a fioifo le anganga pa ia, le mana, i lunga i ate outou. O na vele o outou, ma mori mau i atea. O rota oto i ia o onga tāua le ka le sia i winga i lana ngā luenga wha misiona, e wina i lana ngā luenga tāpuai. So se mea lava e whai e le ka le sia, ma tangata uma o e u wha atua ma talitonu i a Yesu, o le talitonunga mau mau tutu, e wha vai a ia mea uma i le malosi, ma le atamai, ma le poto le atua, e ala i le anganga pa ia. O le mea rofa le na, e le wha moe i le poto, ma le atamai, ma le tele o me maua i le tangata. Ma Yesu o le awhio ifo le anganga pa ia, le fo i tau i le anganga pa ia, o le mea rofa mai le atua, e tai, ia na te wha matara ia i tātou, winga o le fina ngalo le atua. O le amaia le anganga pa ia, e leo se mea lofa foi lele na tātou, lea, o le avio i fo le nganga pa ia i lunga o le fofoanga mana le atu. A le ufa apito au ngafa le fitalai ngā Yesu i lona au soo, o ngā o la tau lea na fesili. A le mai o le nganga pa ia e iai lona wha moe, e iai lona aunga, o le alena, o le avea ma mori mau i a Yesu. E se le tāua le nei wha manatu i a tātou, le nei Aso Sa muli o le eseta. Whaamanatu mai o le anganga pa ia na te whaamalosi au. O le anganga pa ia au mai ai le poto ma le atamai. O le anganga pa ia au mai ai fo i le whaamalolonga. Na te whaamatala ia tātou le fina ngalo le atua. O le aute le nā o le tātou mori mawatu. I o tātou tua oi. Ia, ma whaasolo tuai i le lalolangi ato. O whea lava le mea tātou te iai. Ia vea le soifua ma le tātou ola i upu, i tala, i winga ma le amio, e mori mau ai i le alofa o le atua, e ala i a Yesu. Ai wha mai le tala le sa whai tauina i le whai unga o le tala. Wha mai na poto whatasi i lātou. Ua lātou
finau i le tatalo. E se tāua o le nei whaamanatu mo tātou i le tāua o le soifua tatalo. O te iloa o tātou Samoa, so se ainga e mataitua le tapua inga i le atua. E le ngata i le tapua inga i le malu po le whasa. Ai tau whai lava matua i a whaamarusia i a se taimi. E maua i se mafutanga ma whanau ma ainga. Whai le tapua inga, whai le tatalo i le atua. O le Evangelia Ioane e sifuru ma le fitu. O le Evangelia tusia lea mo le Aso Sa nei. O inala e iai le tatalo Yesu. Le tatalo a Yesu e le ngata i le vatu le viinga ma le whawhitai i le atua. E le ngata i le tatalo atu i le atua i lo na lofa ma lo na ngale lei a Yesu. Ai na tatalo fo Yesu ma lo mōna na auso aisea. A wao le ua lata lata mai le taimi e tu uai le mafutanga. O wao le ole asa wa ina le ma liu ma lo na tuaitu. Ai se le umi o le tatalo na e le tapu fitu a isi ava noa ia whaitau i ai. O le tāua le nā tatalo e au mai ai se fe au tāua e winga i le vāo ke liso ma le atua. Le vāo le atua ma Yesu. Ai mai se o le vāo Yesu ia malona au so. O se tatalo o lo amamori mai ai se fe au wha amalos. O se tatalo o lo amamori mai ai se wha amanatu. O se tatalo o lo amamori mai ai le wha amoe moe o le atua mo lana whana. O lo au mai ai le alofa tu noa e le mawai o le atua. Mo tātou ma le fōwhanga na whai ai le atua. Whamanuia mai le atua i le tātou mafutanga. Whelawa le mea o lala ma papa awai. Ia iai le sosia ma le manuia o le atua. I lo tau soifua ma lo tātou. O le whamanuia fo i le atua i tātou tunu i Samoa. I pūlenga, ali i mawhai pūle ia e maise o le malo o lo taita ia le tātou tunu. Ia iai le mana o le atua. Ia avea latu ngā luenga. Ia ma mea whai. E mori mau atu ai. Pei fo i o na rapata ia tātou i le nei Aso Sa. Ia mai ia te ia le atua, le viinga, ma le whaamanu, ma le whaanetanga. Nei se i o i le whaavavau lava. Amen. Ia, a whai tātou Sauniga lotu e whai mao le tātou taulanga. Ia e le umawhai o le tātou fisotai. Ia e whaafitai le atua o le wei isi au wala e whai o na whai e taulanga. Ia whaawawina i pēr ma fisosoani. I le ngā luenga ke liso o lo tō pūna nou ma tātou ngā lulue ai, tātou te talo. Me tualo mātou te mā. E lamana saunia le taulanga e tasi ai afe. E ala i lou arupele o Yesu. Au mai fo i ma se lapata inga ia whapēnao na mātou whaia. Nei Aso Sa, mātou manatua, mātou tāpuai, ma le fia, ma le anganga whawhitai. O au e au mai le anganga pa ia. E whai mō mātou fisosoani. Ina ia au mai fo i le malosi e mori mauai i a te oe malofi na ngana. O a taulanga ua mātou o sia ma o foinatu. Mo oe malofi na ngalo e ala i o mwhe au ma ngā luenga. O upu, ma mea whaatinoina e mese fo i o le tamau a inga o fo ina. Ia whapa ia ma whaamanuia. Iswafa mamalu Yesu, lo alpele lo mātou wali whaola o mātou ole ma te talo atu ai. Amen. Ia, o isa wanoa e whai ese te talo, tātou te talo ai mo tātou manaonga. Ia, tātou wifo ma te talo i le atua. Le tua mamanai, o le o wha manu i anga umalava i le tino i le mawhau whau ma le anga. Au mātou iai i le nei Aso Sa pati. Mātou toi tō manatu i a onga tāua lo mātou wali whaola i lo na uso o i aso mwhai. O ia fo i a onga a vela valea mata i ala ma wha manatu
ma upu ola mo i mātou le taimi nei. Mātou te mina umia le mea alofa o le anganga pa ia i aso uma ma taimi uma o lo mātou ola. Ia le ngata e whaamanatu ia i mātou lo alofa tu noa. Ia o awina ma tai ai i mātou iala o lo fina ngalo. Mātou te talo mo mātou e kālesia uma lava. A kālesia Yesu Keriso. O le ulu o le kālesia. Ia i ngānu e ngawhaia. Whea lava le o ngā nuu. Ma le atu nuu o iai lau e kālesia. Ia mana lo lato ngā luenga. O mea whaatino e whisosua ni ai. O le whetuwha inga. O le tamau a inga o lauwhi. Ina ia maua i lato o lo mātitiva ma fia ai ma fia inu. Le whisosua. Talo mo mātou atu nukpele o Samoa. Ia iai lo manuia i e utata. I kālesia au auna o e tālai lo fina ngalo. Pule ali i mawhai pule. I tamali i whai launga. E o lava i alo ma whanau. Ia manuia me uma i le fisosua ni mai o lau fio ala i le angang pa ia. Whamanuia le nei atunu o mātou whai malo ai. Whamanuia tamā matina mātutua. O lātou whautua ma tausi a inga ma whanau. Whamanuia foi i whanau e iti ma e mātutua. E iailo manuia ma lau tausinga i a te mātou e leo noa. Ia, a fitai le tua, fe au le nei aso ia mana i le whaatasi mai o lau fio. Tātou ma oe i le nei aso, e maise le nei vai aso fau o la mātou savalia. Ia, iai le manuia ma le file mua lau fio. Oe o mamai, iai lau wha malo longa, o e fo i wha noa, o na le maliu, ma le oti, wha maise ma wha mawhana whana e lua nganga. O le ala mātou te talo, ai maise te talo lilo i o mātou loto, tu inatu ma le nganga wha alo alo ma le mingao. I le swafa pele Yesu lo walo lo mātou alii ma lo mātou whao. Lo mātou te mai o li langi. I pa ia lo swafa. Lo mai lo malo. Fa ia lo fina ngalo li lalo langi pe na fai li langi. O e mai a te mātou le asu nei i mātou mea ai i te tau le asu. Fa mangalo i a te mātou i a mātou asara. E i mātou fo i a mātou fa mangalo i nātou i e wanga le anga mai i a te mātou. A wa fo i a te ina i mātou li wha aso songa. La vea i ai mātou ai le lea. Wa e o le malo mana mana. A toa marivi inga e whaavavaula. Amen. Ia, o lea, su fai upue lua te se fai. Wele tātou lotu.
Mau mai o tātou lunga uma lava le alofa tūnoa Iesu Keliso lo tātou ali I whaola. Le angare lei whai pēa le atua lo tātou matai. Le mafutang sili malona ngang pa ia. Nei se I o I le whavavau lau. Amen.